Чӗлхе аталанмалла, улшӑнмалла, анчах вӑл хитре те тӗрӗс янӑрамалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса пӗтӗмӗшле диктант акци йӗркеленӗ. Ака уйӑхӗнче пиртен кашниех вырӑс тата чӑваш чӗлхине мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пултарать. Вырӑс диктанчӗ ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче пулӗ. Ун йӗркипе паян пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Вырӑс диктантне пуҫласа 11 ҫул каялла Новосибирск студенчӗсем йӗркеленӗ. Флешмоба ун чухне 250 ҫын хутшӑннӑ. Паян тӗрӗс ҫырасси модӑра. Акцин тӗп шухӑшӗ ҫакӑ пулнӑ. Студентсем интернетри пуклак та илемсӗр чӗлхене хирӗҫлесе йӗркеленӗ ӑна. Кӑҫал пӗтӗмӗшле вырӑсла диктант ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче 15 сехетре 350 хулара пулӗ. Акцие 45 ҫӗршыв хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал диктанта космосра та, Антарктика станцийӗнчи полярниксем те ҫырӗҫ. Чӑваш Ен акци пӗлтӗр пуҫласа иртрӗ. Унта пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ пилӗк паллӑ илме пултарчӗ. Кӑҫал диктант текстне Географ Глобус пропил роман авторӗ Алексей Иванов ҫырӗ. Чӑваш Енре ӑна вырӑс драма театрӗн актриси Лариса Родик тата Евгений Лебедевпа Наталья Раштаевна журналистсем вулӗҫ. Диктант ҫырас текенсен Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫӗнӗ корпусӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш шкулта кӗтеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах диктанта ятарлӑ сайтра килтен тухмасӑрах ҫырма май пур. Вырӑс чӗлхине халӑх мӗнле пӗлет, чӑваш чӗлхине халӑх мӗнле пӗлет, пӗлнине тӗрӗслени питӗ кирлӗ япала тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн халӑх шкул ачи е учитель, е ӗҫлекен ҫын, пенсинче пулакан ҫын пулсассӑн та вӑл пырса хӑй вырӑс чӗлхипе чӑваш чӗлхине мӗнле пӗлнине ҫырса ӑнланма пултарать тата хӑй мӗнле йӑнӑшсем тунине пӗлме пултарать. Пӗтӗмӗшле чӑваш диктанчӗ вара кӑҫал ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 13 сехетре пулӗ. Йӗрки улшӑнмасть. Хӑть миҫери тата кирек хӑш професси ҫынни те ҫырма пултарать ӑна. Пӗтӗмӗшле чӑваш чӗлхи диктанчӗ Чӑваш Республики Чӑваш вӗренӳ институчӗнче те пулать, Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пулать. Ҫавӑнпа та ҫынсем хӑйсен чӑваш чӗлхи пӗлнине тӗрӗслес тесен унта килме пултараҫҫӗ. Эпир вӗсене хапӑл тусах кӗтсе илетпӗр. Мӗн чухлӗ ҫын килет, пурне те вырнаҫтаратпӑр. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 13 сехетре вӗрентӳ институтӗнче чӑваш чӗлхин орфографи тата пунктуаци правилисене аса илме май пулӗ. Йӑхташӑмӑрсенчен пысӑк пайӗ республика тулашӗнче пурӑннине те шута илнӗ. Вӗсем те акцие хутшӑнма пултараҫҫӗ. Маларах ҫырса хуратпӑр та ҫакӑн пек вулава Ютубран вӗсем ҫак пӗр сехетре вӑл ӗҫлесе каять те ӑна вӗсем уҫаҫҫӗ те вара ҫакӑн тӳре хайне манерлӗ эфир пулса каять ӗнтӗ вӑл.